Fiona Azkia Lian emang ngetop. Jangan lupa di subscribe ya. Jangan takut sama onde-onde, karena onde-onde itu hanya boneka. Onde-onde, ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, jangan takut, itu hanya boneka. Jangan takut sama Fiona Azkia Lian emang ngetop. hanya boneka. Jangan lupa di subscribe ya. Onde-onde, ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, jangan takut, itu hanya boneka. Shorty got a face to make you go out. Fiona Azkia Lian emang ngetop. Jangan lupa di subscribe ya. Jangan takut sama onde-onde, karena onde-onde itu hanya boneka. Onde-onde, ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, jangan takut, itu hanya boneka. Shorty got a face to make you go out. Fiona Azkia Lian emang ngetop. Jangan lupa di subscribe ya.